and shall come forth they that have done good unto the resurrection of life, and they that have done evil unto the resurrection of damnation. May God bless you. Amen. Thil tha ti tu te chu nun na changin an tho le anga. Thil sual ti tu te chu thiam lo changin an tho le ang. Tharau thiang lim zara thil tha ti tu te chu nun na changin kan tho le ang. Lalpan mal som che ro se. Amen.